خالتي غداتي مسا الخير عليكم. بونسوار tout le monde. أزول الأول والسلام عليكم وجيسبر راكم ملاح. Même il est à la belle et belle maracuche mlah. Attends, je pense qu'il y a un petit problème au niveau du son. Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que le réalisateur peut juste me dire qu'il y a un petit problème au niveau du son? Voilà, une minute à jma'a. On a oublié, vous savez, les affaires techniques prennent toujours un peu de temps. Marhaba bikum khalti ghotati. C'est ça les aléas du direct, pas de triche. Vous assistez à tout, à la fabrication de l'information, avec ses aléas, avec ses problèmes. مرحبا بكم يا جماعة، جيسبر راكم ملاح، على بالي بلي ما راكوش ملاح، وعلى بالي بلي راكو زعفانين، ورانا كاع زعفانين، ورانا كاع خايفين على بلادنا، وين راهي رايحة، وين رانا رايحين بها. إن شاء الله يا جماعة la lutte va payer، je suis sûr que la lutte va finir par payer. واليوم يا جماعة رانا نهضروا على موضوع مهم بزاف، لأن البارح هضرت عليه، وهو la faillite financière de l'Algérie، وكيفاش l'Algérie allez, va faire faillite d'ici 2021-2022. On a parlé de comment on peut exploiter cette faillite pour reconstruire une nouvelle Algérie. Ou est-ce que la faillite est un scénario qui est fatal, qui signifiera la disparition de l'Algérie? Nous, le problème qui fâche l'Algérie pourrait être le Venezuela de demain. Parce que بزاف بعثوا لي من عندكم البارح يا جماعة من les lecteurs et lectrices من الناس اللي يشوفوا فينا عبر الوطن الجزائر ولا في الخارج ولا في الجالية الجزائرية في الخارج، بعثونا بزاف من الأسئلة حول المحور هذا، المشكلة هذا تاع الملف هذا تاع la faillite économique et financière, la baisse des prix du pétrole, le choc pétrolier, ce qui se passe au sein de Sonatrach, quel avenir pour l'Algérie sur le plan économique et financier, quels seront les impacts de la future faillite de l'Algérie financière et économique sur le plan politique avec l'instabilité politique, ou l'aveuglement du pouvoir algérien qui ne veut pas céder, qui ne veut pas écouter son peuple pour aller vers des réformes sérieuses et regagner une légitimité. مرحبا بكم خالتي خواتاتي، إذا راكو واجدين نبداو، اللي ما راهوش واجد يقولنا أهلا وسهلا. C'est un sujet naturellement très important. أهلا خويا علي qui protège Bouteflika pour être jugé. Bien sûr, c'est l'armée qui veut pas qu'il soit jugé. Bouteflika, il est toujours au niveau de la résidence présidentielle de Zeralda. C'est une résidence, d'ailleurs, elle a une histoire, cette résidence présidentielle. Elle a belle comme avant, la résidence présidentielle de Zeralda. Et il y avait un terrain de chasse à l'époque de Chedli Benjdid. Il y avait une première résidence que Chedli Benjdid utilisait. من بعد راحوا خدموا بها، كانوا يجوا بها لي شيف ديتا étrangers كانوا يديهم في المشهد اللي باش يديروا une partie de chasse باش يرحب بهم يديروا une cérémonie d'accueil. ومن بعد سوناتراك بنات في les années 90 à l'époque مع BRC. BRC c'est la grande société américaine qui a été créée مع سوناتراك avec la filiale de Harry Borden. ومن بعد داروا لها un scandale pour la saboter. هي اللي بنات cette résidence présidentielle. ومن ولدها DRS الديارات هما داوها بور ان كلوب باش يخدموا بها مع لي هو غرادي زوفيسيي. من بعد كي طاح بوتفليقه مريض من 2013 2012 داوها عاودتها لا بريزيدونس وداروا اون كلينيك تما ميديكاليزي و لون ترانسفورمي اون سورت دوبيتال بريفي دو بوينت البوتفليقه اللي تجوز فيها كاع العهده الرابعه تاعو وهو عايش تما. يعني بوتفليقه في العهده الرابعه ما راحش ميم جامي ما راح لو بالي بريزيدونسيال اللي كان فارغ. كان يروح برك سعيد بوتفليقه يدير يخدم تما de quelques temps, mais souvent ثانيك من 2017-2018 toutes les rencontres de la présidence algérienne se faisaient uniquement à la résidence présidentielle. Donc la résidence Bouteflika, alors la résidence présidentielle, ici bel et bien l'armée qui veut qu'il reste là-bas, alors qu'officiellement il n'est plus président. Normalement il n'a pas à bénéficier de la prise en charge de la présidence. Il a l'homme qui est l'hôpital militaire de Ain Adja. C'est simple, حطوه في l'hôpital militaire de Ain Adja ونشوفوا إذا réellement. Et personne ne veut répondre à cette question. هاي اللي خويا علي وين راهو سي بوتفليقه. مرحبا بكم يا جماعه، اهلا وسهلا. رانا هنا نبداو اذا راكم واجدين. على بالي بلي عندكم بزاف الاسئله على لاكتواليتي، مي يا جماعه كاين دي ملفات عندهم اهميه يعني محوريه يعني استراتيجيه. كو بوتفليقه مور ولا ne meurt pas ولا وين راهو، البوتفليقه peut mourir mais l'Algérie restera là. قايد صالح مات l'Algérie est encore là. Les généraux, ils sont là, demain ils seront pas là, ils auront d'autres personnes qui vont les remplacer, mais l'Algérie sera là. Et donc, moi ce qui m'intéresse, c'est comment l'Algérie sera à l'avenir, comment construire une nouvelle Algérie, comment peut-on survivre à la crise actuelle
comment on peut aller de l'avant, واش راح يصرى من بعد, واش هما les dangers qui sont en train de guetter notre pays, واش هما les dangers يا جماعه واش هما les dangers اللي راهم هنا راهم يمناسيو في la sécurité nationale, في لافنير تاع ولادنا, في لافنير des Algériens. والموضوع الاقتصادي المالي موضوع مهم يا جماعه. un pays c'est pas l'armée, le DRS, tout ça مواضيع par rapport à l'avenir d'un pays, c'est du pipi de chat. C'est quoi un pays? C'est d'abord une économie. Qu'est-ce qu'il gagne comme argent? Comment il peut vivre sa population? Comment il entretient les besoins de sa population? Comment il peut construire les hôpitaux? Comment il peut construire les écoles? Comment il peut faire vivre son peuple? Comment il peut développer son avenir? C'est ça. L'armée, les quelques institutions de l'État, ce n'est pas l'armée qui fait l'État, c'est l'État qui fait l'armée. Ce n'est pas les services de renseignement qui font l'État, c'est l'État qui fait les services de renseignement. Or, un État a besoin d'abord d'une économie, d'un équilibre financier pour pouvoir se développer. Le développement, c'est quoi? Il est d'abord économique et culturel avant qu'il soit politique. C'est quoi un pays développé? Un pays développé, c'est un pays, Ajma'a, qui crée des richesses, qui crée des emplois, qui partage, qui donne à sa population un niveau de vie, une qualité de vie, et qui a des institutions même solides. Comme on a la croissance économique, si on n'a pas la richesse économique, il n'y a pas des institutions solides. يا جماعة في تاريخ البشرية ما كانش ديمقراطية تاع الفقراء. الديمقراطية هي تجيب الرفاهية والاقتصاد تاع الرفاهية. L'économie, la croissance économique, une économie riche donne naissance à une démocratie. Il y a des économies riches qui ne sont pas des démocraties, bien sûr, mais il n'y a pas de démocratie pauvre. Donc, c'est des sujets très importants. هما l'avenir du pays. ما لازمش نضيعوا وقتنا. Bien sûr, ما نقدرش نبدا l'émission تاع اليوم بعد واش صرا اليوم. On va ouvrir une parenthèse importante. يا جماعة, l'importance la plus واش صار خضراني يا جماعه مازالوا في السيلوله اليوم في كافينياك, وراح يجوز لا دوزيام نوي تاعو في السيلوله. ان جورناليست dans une cellule ولا غير عيب وسيت ان سكاندال, سيت ان فيريتابل سكاندال. يعني لو كان غدوه ان شاء الله ما يخرجش انا تبون ولا له غير ما تجيش تهضر باسكو راك تبهدل بروحك, ما تكون عندك حتى مصداقيه, وما نوصلوا ما عندكش شرعيه. زيد لو كان غدوه ان شاء الله البروكيور دو لا ريبوبليك, يعني وكيل الجمهوريه تاع التريبيونال تاع سيدي محمد, يدخل خضراني sous mandat de dépôt, il va le placer sous mandat de dépôt pour avoir filmé et témoigné des événements du Hirak, c'est très grave. Un journaliste soit accusé d'attroupement non armé, c'est grave. Khadani ou attroupement, si Kanana était en train de diffuser des vidéos, des images et d'assister et de couvrir les événements du Hirak. Ça, c'est le devoir du journaliste. كأنه vous allez juger un médecin parce qu'il a soigné quelqu'un. سبحان الله, وين الحقنا يعني الانسان اللي يروح اليوم يدير الخدمه تاعو يولي كوبابل, يولي كريمينال. واش دار خضراني كان يفيلمي في العراق كيما كاع جماعه, كيما كاع ثلاثه خرجوا البارح بالسبت. il a fait son devoir de journaliste comme tous les journalistes qui étaient présents. Pas tous les journalistes algériens, malheureusement il y en a beaucoup qui s'en foutent du Hirak et qui s'en fichent de l'actualité, qui préfèrent rester dans leur bureau à traiter les dépêches de la PS et les déclarations du ministre de la Communication. Mais il y a une partie des journalistes qui sont encore une minorité là, dans des conditions très dures. J'ai fait toute ma vie en Algérie, je sais ce que c'est, j'ai fait de la prison en Algérie, j'ai fait de la garde à vue en Algérie, donc je sais ce que c'est. يا جماعة هادو ناس إذا واش قال اليوم وكيل الجمهورية؟ قال لك حطوه garde à vue, il a prolongé sa garde à vue pour complément d'enquête. Voilà, complément d'enquête. De quel complément d'enquête tu parles? الله يهديك يا جماعة, الله يهديكم صحفي كان يصور في الحراك. Il n'y a pas de complément d'enquête à faire là-dessus. Il y a des compléments d'enquête à faire sur les oligarques qui sont corrompus, sur les dirigeants politiques ou les militaires qui sont impliqués dans des affaires de corruption ou le détournement de l'argent public. هنا لازم ندير un complément d'enquête. Mais انه صحفي مسكين يخرج يصور وعنده فيسبوك معروف عالميا ووطنيا خضراني انسان مسالم, تقولوا بلي لازم لك كومبليمون دونكيت. والله هذا انا مانيش فاهمها. كاين دو تيوري, اما كاين صراع في السلطه والناس اللي تستعمل في الاعتقالات السياسيه باش دير دي ريغلومون دو كونت وتكسر يعني لي زادفيرسال بوليتيك تاعها. ومن الممكن انه كاين بين صراعات بين تبون وزرماطي والعداله ووسائل بعض من مصالح الامن باش يكسروهم ويستعملوا في الاعتقالات هذو تاع السلفيه والاعتقالات السياسيه. اما النظام الجزائري خلاص ما بقاش
يعني راح كل le peu de dignité, le peu de crédibilité, le peu d'intelligence qui lui est resté راح فيه. احنا شفنا اليوم ياسمين مسكينة هذيك سيتي je sais pas si vous l'avez vu, la jeune Yasmine qui est sortie, on a diffusé sa vidéo on a diffusé sa vidéo sur la page d'Algérie Part. Elle a fait de la prison, خرجت اليوم من الحراش قعدت اكثر من سمانه في plus d'une semaine واسمها ياسمين سيدي حاج محمد اللي جات من فرنسا من جاليه عايشه في فرنسا هنا وجات يعني باش دير الحراك في بلادها وهذا من حقها ومن حق اي جزائريين يدخلوا لبلادهم ويشاركوا في الحراك ويشاركوا في التغيير السلمي في بلادهم. السيده المسكينه ياسمين سيدي حاج محمد حطوها في الحراش رموها في الحبس واش تقولها القاضيه استعمال الهاتف في الحراك. هذه تهمه. Utiliser son smartphone pour le hirak, ça devient une accusation. Ah là c'est grave, والله c'est du n'importe quoi. ما عندهاش معنى هذا، والله ما عندها معنى. انا اللي نشوف باللي لحقنا واحد المستوى تاع انحطاط اللي ça c'est des signes annonciateurs de l'effondrement de l'État. Ça c'est les signes annonciateurs de l'effondrement moral de l'État. Il n'y a pas d'État. Il y a des appareils, je l'ai dit depuis une année, on n'a plus d'État. On a des appareils répressifs qui ne fonctionnent pas de manière cohérente et qui sont noyautés par des lobbies politiques. Et chaque lobby, il a une guerre de clans contre un autre lobby pour prendre le pouvoir. Ou alors, ils يستعملوا في الحراك ou يستعملوا في les activistes du Hirak pour régler leur compte. يعني تحط مرة في الحبس parce qu'elle a utilisé son téléphone. ما صارتش في أي دولة. يعني الجزائر كيما تركمانستان والكيرغيزستان هذوك الدول تاع les anciens pays dans le bloc de l'Est, l'Union soviétique, تاع les Caucases. حط منهم des dictateurs complètement fous. يدوز صباح un dictateur يقول لك من هنا ما تسبغش شعرك. ليش عنده شعره ابيض لازم يكون شعره كحل باسكو الديكتاتور تاع ديك البلاد ما يحبش الشعر ما يحبش لا كولور نوار يعني سي دو نيمبورت كوا سي de la science-fiction. Donc toute ma solidarité avec Khaled Rani, avec sa famille, avec tous les journalistes algériens qui sont en train de lutter sur place. اما الناس اللي راهم يتمسخروا ويقمروا بالشعب ويقول لك واش كان يدير pourquoi couvrir est-ce qu'un journaliste لازم il doit pas faire de rassemblement. Un journaliste doit couvrir tous les événements. يخرجوا صاحب الحراك يروح يصور خرجوا الناس مع السلطه يقول لك تحيه تبون يروح يصور ويروح يمد المعلومه للشعب. هذه هي خدمته. ان شاء الله غدوه ان شاء الله وكيل الجمهوريه في سيدي محمد ما يلعبش بهذه القضيه الحساسه وما يديرش في تاويلات سياسيه ويخدم خدمته ويطلق ولد الناس يروحوا الحبس كما يطلق سمير بالعربي وجماعه قاعدين راهم مازالهم اليوم في كافينياك اللي ما داروا والو كي سو راسومبلي دو مانيير باسيفيك. دونك تو نوتر سوتيان لخالد راني وجماعه اللي مازالهم ساكنين اليوم في كافينياك. Toutes nos pensées, toute notre solidarité avec vous et avec vos familles. أما الآن يا جماعة صلوا على النبي وشوفوا سمعوا مليح باسكو كاين مؤامرات والناس ماهمش حابين يمدوا لكم المعلومة الحقيقية. حنا كي قلنا البارح بl'Algérie est en faillite, ce n'est pas un fantasme, ce n'est pas une exagération, ce n'est pas un cauchemar. C'est des indications économiques très précises. La faillite منين جات؟ اليوم il y a des experts pétroliers اللي يهضروا قال لك باللي le pétrole va tomber encore plus bas que les 45 dollars اللي حق لهم اليوم. من البارح le baril de pétrole à 45 dollars. Les experts واش راهم يقولوا؟ Les prévisions, ça c'est de la science. C'est comme la météo. On peut prévoir certains phénomènes météorologiques parce que c'est de la science. On peut prévoir certains phénomènes économiques parce que les mêmes causes produisent les mêmes effets. C'est de la science. ماشي الشعوذه ولا الرقيه ولا الخرطي اللي يامنوا به بعض من الناس لما يروجوا فيه في بعض القنوات التلفزيونيه في الجزائر الانحطاط الفكري. اللي واش يقول البترول va tomber plus bas que le 40 dollars وعلاش؟ Parce que la propagation du coronavirus a aggravé le blocage économique des grands pays consommateurs de pétrole. فهمتكم البارح باللي في la Chine les usines غلقوا minimum منا le 1er avril. Les plus grosses usines en Chine ont été fermées ou ont été ralenties. Les transports publics dans beaucoup de grandes villes à travers le pays se sont arrêtés. Des régions entières en Chine, 80 millions d'habitants vivent en quarantaine. L'Italie, des régions la Lombardie, la région de la Lombardie, c'est-à-dire les environs de Milan et au niveau du nord de l'Italie, pas loin de la frontière française, elle a été mise en quarantaine. Un quart de la population est surveillée à cause du coronavirus. La crise du coronavirus a paralysé l'économie mondiale. Ou cette paralysie-là, elle va durer encore longtemps. À la حساب les experts du marché du pétrole mondial, c'est toute l'année 2020 qui a été gâchée. Parce que le temps de trouver des vaccins et des traitements efficaces. D'abord, on est encore à l'étape de la propagation mondiale. C'est-à-dire que maintenant, le virus est en train de se propager dans le monde entier. Maintenant, il faut attendre le monde entier quand on commencera à contrôler cette propagation.
Ensuite, il faudra mettre en place les traitements, tester les vaccins et commencer les traitements d'efficacité. Il faudra donc attendre jusqu'à la rentrée sociale pour voir les effets. La Chine ne va commencer à reprendre son ancienne activité économique qu'à partir du mois d'avril. Ça veut dire que la consommation du pétrole راهي طاحت وراح تزيد تطيح. C'est pour ça que les prix راح يلحقوا حتى le pratiquement تحت 30 دولار بين 25 و 30 دولار. علاش يلحقوا entre 25 et 30 dollars le baril. Je نفهموا علاش. Parce que اليوم l'Arabie Saoudite واش راهي يدير؟ حبت طبعا كاين deux gros producteurs, كاين maintenant 3 gros producteurs de pétrole au monde, كاين 3. حنا on n'est pas un gros producteur. حنا on produit même pas 1 million de barils par jour. حنا le pétrole algérien est en train de s'épuiser, les réserves تاعنا راهم يروحوا. وكاين اليوم يا جماعه le ministère de l'énergie من العام اللي فات depuis 2019 il y a une commission d'experts اللي فيها des anciens PDG تاع Sonatrach, des anciens experts de Sonatrach, des anciens hauts cadres du pays. في السيكتور de l'énergie راهم يخدموا على un rapport d'enquête باش يعرفوا l'état actuel de nos réserves de change. Il y a eu déjà un premier rapport fait par une commission dirigée par Attal, l'ancien PDG تاع Sonatrach. ما باش تعرفوا عطار على كل حال هو راه معروف. Il a dirigé Sonatrach il y a quelques années de cela. Donc le premier rapport l'INDEF début 2019 يقول بلي l'Algérie Abdelmajid Attal plus exactement le nom تاعو تقدروا تحوسوا تسقسوا عليه. Le premier rapport qui a été fait par la commission qui a été présidée par Abdelmajid Attal يقول لك بلي à partir de 2030 l'Algérie ne sera plus un pays pétrolier. علاه؟ parce que les réserves تاعنا راهم غير ينقصوا. حاسي رمل, حاسي مسعود, حاسي بركنا وغير ينقصوا. Et on n'a pas fait de découverte majeure pour produire autant de pétrole comme avant. وزيد la consommation nationale elle augmente. حنا رانا نزايدوا ماناش 30 20 مليون كيما في التسعينات. رانا داخلين في رانا اليوم pratiquement 43 millions. من 2025 on aura dépassé les 45 millions. حنا on fait chaque année 1 million de bébés en Algérie. Donc من 2030 on sera plus de 50 millions. On n'aura pas suffisamment de pétrole pour pouvoir exporter. Et le gaz chaque année يا جماعه باش تفهموا مليح باللي حنا واش يقولوا لي شيف presque 60% des foyers algériens sont raccordés en gaz naturel. في الجزائر الغاز يلحق حتى الفيلاج لا كابيلي وعندك الغاز ناتوريل الغاز دو فيل وهذا الغاز دو فيل c'est une consommation chaque année plus de 7%. يعني من 2030 on ne pourra plus exporter, on pourra à peine satisfaire ses besoins تاعنا. Déjà, le premier rapport. اليوم يحيدوا un deuxième rapport parce que là, les réserves sont en train de s'épuiser encore plus rapidement que prévu. Mais on n'est plus un pays important sur le plan du pétrole mondial. Sur le plan, dans les grands décideurs du pétrole, on est un petit nain. ما عندناش كلمة. شكون هما les grands producteurs du pétrole? L'Arabie Saoudite, la Russie, les États-Unis. Les États-Unis وعلاش parce que فهمتكم البارح, ils ont le pétrole de schiste. Le pétrole de schiste c'est un pétrole qui est exploité comme le gaz de schiste. On n'a pas pétrole ou gaz bzaf en 2030, mais on a les réserves de gaz de schiste. C'est vrai, les réserves de gaz de schiste, c'est pas. Mais pour exploiter le gaz de schiste, il faut d'abord que la population algérienne l'accepte. Même dans le نظام الجزائري ماراوش يعني يقول لك دبر يقول لك دزوا معاهم ونستعمل gaz de schiste. Le gaz de schiste لازم له des milliards d'investissements. Il faut des investisseurs étrangers. Les investisseurs étrangers ماهوش يجوا للجزائر. ما كاينش اللي يجي للجزائر يخدم اليوم على الجزائر. وعلاش؟ Parce que باش انت تجي تخدم في الغاز دو شيست لازم لك ان انفستيسمون تاع 20 30 40 voire plus de 50 milliards de dollars sur 5-6 ans. شكون يحط ملايين الدولارات في دوله كل جماعه كاين الشعب يخرج كل 3 الشعب يخرج والنظام ما عنده الشرعيه والنظام يتقاتل بينه. رئيس الجمهوريه ماهوش رئيس حقيقي ماهوش يحكم في الدوله. ما لا بالنا شكون الجنرال لو شيف ديتا ماجور اللي ميم با كونفيرمي لي انتيريمير. كيفاش تجي تخدم في دوله عدم استقرار سياسي؟ ما كاينش يجي يحط لك ملايين في الدومين هذا. Donc le gaz de schiste, il faut oublier. Il faudra au moins investir. Si on veut gagner de l'argent avec le gaz de schiste, il faudrait mettre de l'argent maintenant pour pouvoir l'exporter à partir de 2030. C'est impossible. Donc on n'a rien fait. Il y a les 3 pays, les États-Unis, la Russie ou l'Arabie Saoudite. Les États-Unis, ça l'arrange la baisse du prix du pétrole. Parce que les États-Unis ils sont devenus le premier producteur de gaz avec le gaz de schiste, ils veulent devenir le premier producteur de pétrole. Pourquoi? Parce que c'est une arme géopolitique qui va leur donner de la puissance et leur permettra de battre la Russie, la Chine et de rester la plus belle puissance au monde. Celui qui a la source de l'énergie, celui qui a la source des financements, plus la source du savoir qui sont les nouvelles technologies, domine le monde. Ou bien il y a une course, un grand match bien la Chine et les États-Unis. Le coronavirus, il a affaibli la Chine, il a renforcé les États-Unis. تبقى la Russie ou l'Arabie Saoudite. La Russie ou l'Arabie Saoudite ماهمش متفاهمين بيناتهم.
وما تفاهموش بيناتهم ومش راح يتفاهموا بيناتهم. وعلاش؟ لا روسي واش حبت؟ لا روسي قالت l'Arabie Saoudite elle a demandé à la Russie de baisser sa production. Les Russes n'ont pas accepté. وعلاش؟ باسكو لي روس ماشي كيما حنا. لي روس لا روسي بوتين ما اسموش تبون ولا عبد العزيز جراد ولا قايد صالح ولا مقري ولا اسمه فلاديمير بوتين. Vladimir Poutine, il a des cabinets, c'est un ancien du KGB. Il travaille, il est issu du monde de l'intelligence. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il est entouré d'experts, de cabinets, il fait des rapports, il fait des scénarios, des réunions avec Medvedev et les autres hauts décideurs russes. Il se met les experts, les hommes d'affaires, des scénarios. Où je dis la Russie? La Russie, le pays marche, les finances de la Russie, ils sont en train de fonctionner selon un baril de pétrole à $42. يعني كاو يطيح اليوم كي يطيح البترول 45 لا روسي ماهيش مقلقه باسكو هي ديجا كي تخدم avec un baril de pétrole à $42. وزيد عندها des réserves de change qui sont importantes qui sont pas épuisées ماشي كيما حنا les réserves de change تاعنا راهم غير ينقصوا parce qu'on produit rien. Où la Russie elle a développé d'autres secteurs productifs, le secteur des armes, elle a renforcé son agriculture. يعني Poutine il a développé, il a fait des réformes économiques. Donc ماهوش مقلق، قال لك انا ما نحبطش من لا برودكسيون دو بترول تاعي باش نخسر الشركات تاع البترول تاعي. واش يديروا لي سعوديين يزعفوا؟ Ils ont fait aujourd'hui une attaque sur les prix. Ils ont attaqué les prix. واش معناتها؟ Le baril de pétrole saoudien داروا une offre spéciale نقصوا له واحد 9 ولا $10 باش يبيعوه لي رافينري ولا لي كليون تاعهم اون اوروب دو الويست. معناتها السعوديين يشري عليهم البترول اليوم من اوروبا ولا من امريكا يشريه avec un prix beaucoup plus réduit que le marché actuel. اذا اليوم راهو $45 كي تشريه عند السعوديين يبيعوه لك même pas $35. Mais il faut que tu sois un client européen ou un client asiatique. Ils ont visé certains clients. Les Russes ما عجبهمش الحال دخلوا dans une guerre commerciale de prix. هذه حكايه واش معناتها؟ حكينا اليوم انه nous sommes dans un choc pétrolier. لازم الجزائريين يفهموا هذه الحكايه يا جماعه، لازم تفهموا يا جماعه. هانا nous sommes dans un choc pétrolier. واش معناتها un choc pétrolier؟ فهمتكم البارح. Un choc pétrolier quand le pétrole, il y a beaucoup plus d'offres que de demandes. Il n'y a plus assez de consommation. حنا واش عايشه الجزائر اليوم؟ رانا عشناه اكزاكتومون في 1986. اقراو التاريخ يا جماعه، اقراو الكتب، لازم نقراو، لازم نطالعوا. الشعب اللي ما يقراش الشعب ما عندوش مستقبل. واش صار في 1986 1986 علاش لي روس اليوم راهم ضاربين مع لي سعوديين؟ باسكو لي روس راهم شافيين واش داروا لهم السعوديين ولي زاميريكان 1986. واش صار في 1986 و 1986 le prix du baril du pétrole طاح $10. طاح $10 يعني c'était pratiquement le prix le moins cher de l'histoire. علاش طاح $10؟ parce qu'à l'époque les États-Unis ou l'Arabie Saoudite داروا un plan. واش تفهموا؟ les États-Unis واش دارت؟ elle a baissé la valeur du dollar, elle a dévalué le dollar, يعني القيمة تاع الدولار طاحت. و l'Arabie Saoudite elle a augmenté sa production du pétrole pour inonder le marché. وعلاش داروا الشيء هذا؟ parce que les États-Unis ou l'Arabie Saoudite على بالهم l'Union soviétique à l'époque en 1986 il avait des gros problèmes économiques. Et pour précipiter la chute et pour gagner la guerre contre le communisme, ils ont la principale source d'argent de l'Union soviétique à l'époque, c'était le pétrole, les exportations de pétrole. L'Arabie Saoudite bombarde avec une grosse quantité de pétrole, les Américains baissent les prix du dollar, baissent la valeur du dollar, ou le baril $10. 2-3 années après, ça la chute du mur du Berlin, même Badidji, Gorbatchev, il retrouve l'Union soviétique dans une situation économique catastrophique. Il va faire ce qu'on appelle la perestroïka. La perestroïka, c'est-à-dire une politique de réforme. Mais l'Union soviétique, le plan saoudien, américain, il a marché à merveille. وحنا في 86 رحنا في كيل الزيت، رحنا ضحايا الحرب هذه بين القوى بين الدول العظمى. 86 طاح لنا البترول ما عندناش كاع مداخيل. لقينا رحنا بدون مداخيل. اكتوبر 88 الشعب الجزائري نوض باسكو سوق الفلاح فارغ، الدواء ما كاش. نصيب حنا واش راح نعيشوها لا فايت راح نعيشوها في 2021 2022 عشناها ديجا في اكتوبر 86 واكتوبر 88. مور اكتوبر 88 اللي صار فيها اكثر من 400 موتى ولحد الان ما بالناش كيفاش تقتلوا وشكون قتلهم. يا جامي يو ان ترافاي ديستوار سيريو. مور اكتوبر 88 يو دي ريفورم. من بعد على بالكم l'histoire, c'est pas la peine de vous répéter. 91 2 ans 88 de 88 à 91 من 88 91 une ouverture démocratique. 91 وروح la décennie noire. يعني شوفوا le choc pétrolier il a complètement bousculé l'Algérie. اليوم رانا راح نعيشوا le même choc pétrolier تاع 1986.
باسكو يحبط البترول تحت 30 دولار كيما 10 دولار تاع الوقت هذا. زيد المشكله تاعنا وشنو هي؟ انه حنا لي جينيرو تاعنا المؤسسه العسكريه تاعنا اللي اليوم انا جو لوي لونس ان ابل خافوا ربي وتقوا مولاكم في شعبكم فو دوفي انترفونير مانتنون. وعلاش فو دوفي؟ باسكو اليوم لي جينيرو الجيريان font exactement le même problème, les mêmes erreurs que les généraux تاع الفنزويلا. واش صرا باسكو بزاف جزائريين يقول لك مي نو l'Algérie c'est pas comme le Venezuela و l'Algérie jamais متلحق الفنزويلا وحنا عندنا لي ريزيرف دو شونج. واش هو لا روسومبلونس بين لو فنزويلا و l'Algérie؟ لو فنزويلا عندهم ديبوندونس توتال دو بترول كيما l'Algérie ديبوندونس توتال. لو فنزويلا عاشوا ازمه سياسيه كبيره باسكو في مارس 2013 كي مات الله يرحمه هوغو تشافيز كي تان غران بريزيدون اللي لا لوتي كونت لا بروفروتي ودار مي il a fait de belles avancées sociales et politiques mais ما دارش il n'a pas réussi la transition économique. كي مات خلى une crise de succession كيما حنا في الجزائر في 2019 le pouvoir algérien n'a pas réglé la crise de succession تاع عبد العزيز بوتفليقه و سي بور سا راحوا سيكيام موندام هذاك الشعب الجزائري ناض وصل الحراك. في الفنزويلا في مارس 2013 ils n'ont pas su comment régler la crise de succession où les généraux vénézuéliens ils ont rapidement imposé un successeur qui n'était pas à la hauteur, qui n'avait pas ni le charisme ni l'intelligence. Alors que lorsqu'il était malade Hugo Chavez, il fallait que dès avant la mort de Hugo Chavez انهم يخيروا واحد كيكون كما يقولوا عم خرف البومباردي شاغول وقادور. C'est-à-dire quelqu'un qui sera de la hauteur. C'est pas évident de succéder à Chavez. La crise de succession a créé une instabilité politique, une économie qui n'est pas diversifiée, qui est mal l'Algérie, crise politique qui est mal l'Algérie, crise de succession de Chavez, une crise de succession de Bouteflika. Les mêmes symptômes, زين نكملكم هما واش عندهم لا سوناتراك تاعهم لا بي دي في اس ا يعيطولها لا بي دي في اس ا كي سي لا سوناتراك تاعنا. واش داروا هما لا بي دي اف اس ا هذه دخلوها في الصراعات السياسيه، يعني السوناتراك تاع فنزويلا دخل في الصراعات السياسيه ولا مادورو ينحي من لارمي ينحي من لي سيرفيس اونسينيمون من سكيفي كو الشركه سوناتراك تاع فنزويلا انهارت ولات ما تخدمش خدمتها. elle était otage des crises politiques. c'est ce qui se passe exactement في سوناتراك اليوم سوناتراك 3 بي دي جي اون سول اني ودخلوا تشوفوا اليوم تعمقوا في لو فونكسيونمون تاع سوناتراك والفونكسيونمون تاع المينيستير دو لينيرجي vous allez voir des anomalies. اليوم سوناتراك ولات حزب سياسي ما ولاش شركه اقتصاديه. ودوك نبقاو برك الحكايه تاع فنزويلا كيف فنزويلا واش صاروا من بعد كي طاح البري دو بترول تاع 2016 باسكو من 2016 2014 بدا يطيح 2016 طاح كاع. واش صار في فنزويلا لو بوليفار لا موني تاعهم طاحت كاع يعني كاع ولات ما تسواش باسكو علاه ما عندك غير البترول طاح ماكش تبيع ما عندكش مدخولات بور امبورتي لامبورطاسيون ولا موني تاعك يعني الدينار تاعهم لو بوليفار تاعهم il colle selon la monnaie elle est forte comme moi, à la chef des performances économiques de ton pays. C'est une économie qui est en faillite, tu auras une monnaie qui est en faillite. Quand on a l'inflation, salam, l'hyperinflation. ولا يا جماعه في فنزويلا في 2018 مسكين واحد يقري في الجامعه خاطر حكى لهم لازم له باش يشري خبزه لازم تدير بالبرويطه البرويطه تاع دراهم باش تشري خبزه كيف باش تشري بايزون صباط لازم 3 صالير ولا 4 صالير لواحد يقري في الجامعه ولا لو سميك يعني لو صالير مينيموم في فنزويلا ولا ليكيفالون دو 50 دولار تالمو لا موني تاعهم طاحت وحنا رانا عايشينها هذه الحكايه. الدينار الجزائري من 2014 ل 2019 طاح اكثر من 30% قريب 40% ومازال راح يطيح باسكو هذا العام واش راح يصرى يا جماعه كل المداخيل تاع الدوله يطيحوا والبترول والديفيز ما يدخلش بزاف. واش دير الدوله الجزائريه؟ دارت الدوله الجزائريه كانت تمشي كيما الفنزويلا لا ميم شوز. Elle va pour donner l'impression que les caisses de l'État ne sont pas vides, elle dévalue le dinar. معناتها الدينار تاعها القيمه تاع الدينار يطيح. Au lieu un dollar ما يدير 140 دينار يولي 1 دولار يدير 180 1 اورو يدير 200 220 ما يجي طالع 230. علاش يديروا هكذا؟ باسكو كي تقلع كي طيح من قيمه الدينار يولي المبايع كي واش تبيع انت بالورو ولا واش تبيع بالدولار يدخل لك اكثر بالدينار وهذاك الدينار تعمر به الخزينه العموميه باش تخلص به لي فونكسيونير اللي يقروا لي ميدسان تاع لي زوبيتو بوبليك يعني tu fais semblant. Or la monnaie ce que la valeur ce que tu leur donnes comme salaire ne correspond pas à la valeur véritable sa valeur véritable déclarée. Exemple 1,200,000 تاع 2014 ما راهيش كيما 1,200,000 تاع 2019. 1,200,000 تاع 2014 اليوم القيمه تاعها الحقيقيه راهي من با 800,000 ولا 700,000
ومن 2000 la fin de l'année 2020 à cause du choc pétrolier اللي عايشينه الدينار راح يزيد يطيح اكثر باسكو ليطا فا ديفالوي نا با شوا لازم ينقص قيمه الدينار باش يعمر الخزينه العموميه معناتها مليون و200 تاع 2020 راح يسوى ميم با 400000 قيمه تاعو الحقيقيه يعني سي لي ميم ساندروم كو لو فنزويلا رانا رايحين ليها علاش انا رايحين ليها باسكو اولا المؤسسه العسكريه في فنزويلا واليوم ما تريقلي واليوم ما دير انتقالات ديمقراطيه واصلاحات سياسيه راح ضربت مع المعارضه وبعديك الشعب تاع فنزويلا خرج باسكو كونت تو با دارجون بور امبورتي كونت حنا كيما فنزويلا باش رانا عايشين بلي زامبورتاسيون اون نو برودوي ريان الحليب ما الحليب اللي نشربوه ما اون لو برودوي با الخبز اللي ناكلوه اون لو برودوي با tout ce qu'on mange, tout ce que nos habits, les vêtements que portent les Algériens, on les produit pas. On ne produit rien. On n'a pas construit une économie de production qui, même le Venezuela, n'a pas construit une économie de production. Ça veut dire que nous, on va continuer à importer pour pouvoir vivre. Donc, là, donc les importations, tu as un داخل تاع الديفيز, ينقصوا. Et qui est à 25 $, راح انا البارح قلت لكم déjà en ce moment ب 45 $ le baril de pétrole l'Algérie va ramener يا ربي قيس 20 مليار $, من les exportations تاعها de pétrole et de gaz. العام اللي فات 2019 on a gagné en termes d'exportation de pétrole et de gaz 34 مليار. donc 34 مليار $. هذا العام 45 راح نجيبو même pas 20. لو كان يطيح حتى ل 25 ولا 30 ما ندخلوش même pas 15 ولا 12 مليار $. ما ندخلو والو. معناتها باش نعيشو حنا كجزائريين لازم نروحو نصرفوهم لي ريزيرف دو شونج وهذوك لي ريزيرف دو شونج اللي فيهم 60 مليار راح يولي منا لا فان 2020 يقعدوا فيهم يا ربي 20 مليار و 2021 يخلصوا كاع دونك 2021 اون اون فايت لازم نروحو اون دوا لي سونديتي بصح سونديتي اوبخي دو كي الازمه السياسيه راح تزيد تكبر لانك ما عندكش رئيس شرعي كما داروا مادورو في فنزويلا ما كاش عنده شرعيه كاين بزاف من الفنزويليين من فنزويلا الشعب تاع فنزويلا ما كانش قابل مادورو باسكو ما كانوش اصلاحات ديمقراطيه واصلاحات سياسيه ازمه سياسيه ازمه اقتصاديه تولد لك ازمه اجتماعيه الحراقه يزيدوا الفنزويلا 2,5 مليون de personnes ont quitté illégalement le pays هربوا ما كاش معيشه ما كاش دواء il y a des pénuries كيما عندكش quand tu n'as pas de quoi financer tes importations ça devient quoi ça devient la pénurie ما تلقى الدواء ما تلقى الخبز ما تلقى الكوفريت ما تلقى اللحم ما تلقى والو هاد كاع المشاكل اللي عاشتها فنزويلا راح نعيشوها هنا ابارتي دو 2020 2021 لو كان ما نديروش اصلاحات سياسيه عميقه من الضغط اور النظام الجزائري راهو يدير الغلطات اللي دارهم النظام تاع فنزويلا سي لي ميم زيرور لي جينيرو الجيريان font les mêmes erreurs que les généraux du Venezuela. C'est quoi ces erreurs? Casser la Sonatrach, impliquer la compagnie nationale pétrolière dans des luttes politiques, soutenir un président qui n'a pas la légitimité, s'accrocher au pouvoir alors que la population réclame un changement politique et une transition démocratique, garder la corruption. La corruption est toujours un système, est une institution, elle est devenue institutionnalisée en Algérie. حتى اليوم مازال تشيبا ما دخلنا لي كويناف وحداد وطحكود وبن حمادي واش حبيتو تشيبا الرشوه مازالها في الجزائر الحكام ما كاش عداله ما كاش دوله قانون يعني خلاص كاين غلايين سياسي وغلايين شعبي من بعد كونتيني با ستاب بوليتيكمون واش صار لهم فنزويلا ولات الولايات المتحده الامريكيه والقوى الغرب يبداو يدخلوا في روحتهم تفقد السياسه كي تكون اون فايت ايكونوميكي فينونسيير واش صار لك tu perds ta souveraineté nationale تفقد السياده الوطنيه تاعك وتولي يعني حاجه تولي une cible des grandes puissances qui veulent décider qui veulent prendre tes richesses وحنا لا ديفيرونس مع الفنزويلا على بالكم بلي الفنزويلا il est en faillite alors qu'il a de bonnes réserves de pétrole les réserves de pétrole يا جماعه تاع الفنزويلا sont plus importantes يعني les réserves احتياطات تاع البترول تاع الغاز plus importantes que حنا ما عندناش احتياطات حنا البترول والغاز راح بقالنا غير غاز دو شيست ما نعرفوش مازال ما لبناش كيفاش نستعملوه وما نقدروش نستعملوه لحد الان ميزابار سا يعني غدوه ان شاء الله لو كان فنزويلا يعاودوا يولوا يديروا انتقال سياسي مليح ويخرجوا من مشاكلهم السياسيه فنزويلا عندها اكثر حظوظ انها تسلك من الازمه الماليه تاعها كو حنا الجزائر باسكو حنا الجزائر لو كان ندخلوا في افلاس اون فايت اون نورا ميم با لو بترول et le gaz nécessaire pour pouvoir rebondir. La situation elle est catastrophique يا جماعه. Ça c'est des indicateurs réels. Ça c'est des véritables chiffres. Ça c'est des réalités palpables, vérifiables. وراكم تشوفوا فنزويلا واش صار. حنا المؤسسه العسكريه اليوم لازم تدخل روحها باسكو سينو راح تبدو البلاد تولوا الاستعمار جديد.
يولوا تركيا مع في ليبيا ولا روسي وفرنسا والقطر والامارات يولوا يجوا يدخلوا روحهم في الشان الجزائري. عندنا افلاس ما كاش دراهم وني اوبليجي دالي امبرانتي د لاجون. شكون يسلف الدراهم؟ كما قلت لكم البارح اما لو كلوب دو باري اللي فيه فرنسا انجلترا اسرائيل لي غون بيسونس لي بيي كي سون ريش، ولا تروح لو اف ام اي كي ديريجي با لي بيي ريش، ولا تروح تحلل كيما كنا نحلوا حنا في التسعينات. هذول يقول لك باسكو النظام الجزائري واش راهو تاكل. النظام الجزائري راهو تاكل اليوم. علاش النظام الجزائري دعمه ماهوش مقلق؟ راهو تاكل على لي ريزيرف دو شونج، وعلى العربيه السعوديه والامارات حيسلفوا له دراهم. العربيه السعوديه والامارات يكذبوا برك، يقول لك نسلفوا 10 مليار دولار. وين راهم لي 10 مليار دولار؟ وين راهم لي 10 مليار دولار؟ وين راهم؟ من 2019 والاماراتيين داروا وعود للنظام الجزائري راح يمدوا له 10 مليار دولار، ما شفناهمش. السعوديين داروا وعود معروفه كذابين يتلاعبوا بالناس. حنا في التسعينات 91 92 انا تلاقيت مع علي بونواري. روحوا شوفوا علي بونواري يحكي لكم. علي بونواري كي تي مينيستر دو بودجي على ليبوك كي بعثوه في 93 راح عند ابو ظبي سلفوا لنا 100 مليون دولار بالدقوعير، يعني بهدلوا بينا. يا ربي سلفوا لنا 100 مليون دولار. واش يقول له هذاك الوقت؟ يقول له هذه في وجه شادي بن جديد. يعني لو كان ماشي يعني والله العظيم سيت اون كاتاستروف. ما نحبش نتعمق. حنا ماناش هنا باش ندخلوا الشعب الجزائري يا جماعه. حنا ماناش ندخلوا فيكم. حنا نقول لكم حقائق. رانا رايحين للهلوكه، رانا رايحين للهلوكه. راهم يدونا في الطريق الواعره كاع لحتى دينا حنا نغرقوا كاع. البابور النظام هذا راه يغرق في البلاد او يغرق في روحه. لو كان المؤسسه العسكريه تدير اخطاء اللي دارتها المؤسسه العسكريه تاع فنزويلا، يعني باعتماد لنظام سياسي ليست له شرعيه واقتصاد راهو في افلاس وكذا، نروحوا لو ميم سيناريو والتدخل الاجنبي ولي سيكور. وحنا ماشي كيما فنزويلا. فنزويلا نون با لا ليبي كون فوازان، ils sont loin de la Syrie, ils n'ont pas l'Europe à côté qui va intervenir. Le Venezuela plus ou moins il a encore des réserves. حنا عندنا ليبيا، عندنا مشكل مع الساحل، لو ساحل، لو مالي، لو نيجر معمر بالجماعات الارهابيه، عندنا حرب بارده مع المروك، ولو ماروك va profiter contre l'Algérie va être affaibli. زيد la guerre qui est en Libye. C'est-à-dire que nous serons une proie idéale et facile pour les grandes puissances qui veulent nous manger ou profiter de nos richesses ou nous affaiblir ou diviser notre pays. Le danger il est réel. Ce qu'il faut يا جماعه دي سوليسيون كاينين. لازم المؤسسه العسكريه تحتم على تبني حكومه تاع كفاءات، مش حكومه 40 وزير حتى واحد فيهم راه فاهم. لازم اصلاحات. واش من الاصلاحات لازم نديروها؟ ناخذوا اليوم حنا ندخلوا في اون فات كونكري. حنا ما نبلبلوش. بارلون بو مي بيان. اسكو يا دي سوليسيون؟ وي. parmi ces solutions il faut absolument sauver Sonatrach. Sonatrach اليوم راهي في ورطه. Sonatrach راهي في ورطه. Exemple, على بالكم بلي سوناتراك سي لو سول بومون ايكونوميك دو بي. ما عندناش سوناتراك سي لالجيري، لالجيري سي سوناتراك. اليوم باش نسلكوا من لافايت لازم سوناتراك ما تقوليش حزب سياسي، تخرج من الصراعات السياسيه. عندنا مشكل في الحراك ماشي مشكل، عندنا مشكل تاع الرئيس مش الشرعي نضربوا بيناتنا سيتيرا. من لازم نعزلوا سوناتراك على النزاعات السياسيه اللي راهي في البلاد. Il faut isoler Sonatrach des luttes politiques. Il faut revoir carrément le fonctionnement de Sonatrach. نعطيكم un exemple. ان شيفر يا جماعه لي فري دو فونكسيونمون دو سوناتراك وحدهم سي 4 مليار دولار. وحدهم سوناتراك يعني لو كان اون اكسبورت هذا العام 20 مليار دولار سكي est impossible à cause de l'épidémie du coronavirus. J'en doute fort vraiment. ماذا بيا انا ندعو ربي ان شاء الله باش نسلكوا. لي فري دو فونكسيونمون تاع سوناتراك سي 4 مليار دولار. وعلاش؟ عندها تم 200,000 خدام، عندها دي ديزان اي دي سونتان دو فيليال اي توت لي فيليال دو سوناتراك ما يدخلوا دور. تصيلير، نافطه، خورطي، واحد دي فيليال ما يدخلوش دور. لا سول فيليال كي رونتابل سوناتراك سي لا فيليال تاعها دو لندن qui commercialise et vend du pétrole et du gaz à partir de Londres. هذيك هي لا فيليال تاع الشركه الوحيده اللي مالكتها سوناتراك ولا يدخل دراهم. عندنا شركه في لاس في لوغانو، عندنا بعض الشركات ما كاش يعني ما يدخلوش حقيقه دراهم. يعني سوناتراك تصرف عليهم وكتب لهم ما يدخلوها دراهم. ما عليناش. المشكل تاع سوناتراك شنو هو يا جماعه؟ دوك نطرقوا ليه. Sonatrach comment elle marche? لازم تفهموا الجزائريين comment elle fonctionne Sonatrach. Le PDG de Sonatrach شكون يعينو؟ يعينو par décret présidentiel.
رئاسه الجمهوريه لازم ندير ان ديكري باش تعين من بي دي جي. زيد في سوناتراك اللي فيس عندها دي فيس بريزيدون، يعني مول البي دي جي عندها سكون ابل دي فيس بريزيدون. شاك فيس بريزيدون حكم اون اكتيفيتي. كاين فيس بريزيدون حكم لامون، كاين لافال، كاين ليكسبلوراسيون، كاين لا كوميرسياليزاسيون، كاين لاسوسياسيون، يعني بلوزيور ديبارتمون. كاين اون سمومون 7 فيس بريزيدون. شكون اللي يخيرهم هذو الفيس بريزيدون؟ سي با البي دي جي. البي دي جي ما يقدرش يخيرهم، سي لا بريزيدونس دو لا ريبوبليك، رئاسه الجمهوريه بار ديكري بريزيدونسيال. واش ما كاينش شركه في العالم اقتصاديه تمشي بار ديكري بريزيدونسيال. هذه ما راهيش دي ار اس ولا جيش ولا شرطه ولا درك الوطني، هذه راهي شركه اقتصاديه. ما تقدرش انت تعين بي دي جي وما تعطيلوش البوفوار باش يديسيدي وتقول له باللي هذا لو بي دي جي سوناتراك لو كان يضارب هذاك الفيس بريزيدون ما يقدرش يخرجوا. ما يقدرش يخرجوا. لا بروف كي كان الشيخي قبل ما نحو الشيخي كان الشيخي سي لونسيان ماشي دوكا عندنا توفيق حكار هذا قبل حكار ولا في الشيخي. هذا الشيخي كان ما تفاهمش مع واحد الفيس بريزيدون حكم لا كوميرسيال احمد مزيغي. قال لي ودي مش تجي عندي البيرو حتى كي نتحاوز. قال له واش قالوا؟ قالوا ما نستعرفش بك، انا عينوني افيك بمرسوم رئاسي، جي تي نومي بار ديكري بريزيدونسيال. ما نستعرفش بك. كيفاش بي دي جي نو بو با امبوزي سون اوتوريتي. بي دي جي تنحى يفالك هو الشيخ يتنحى باش هذا احمد مزيغي زاد تنحى. سكوندالو لو فونكسيونمون سوناتراك اللي اركايك. نزيد نروح لكم من بعيد، بالك الجزائريين ما يعرفوش هذو المعلومات باسكو ما يحبوش يقولوا بصح. يعني يشوفوا بلادنا كيفاش تمشي قديمه، مازال نمشيو بعقليه الحرب البارده ولا ما على باليش. سي فريمون غراف. سي اون اوتوريتي بوليتيك كي ديزين ان ماناجر ايكونوميك. سا نا ريان سي سيت لوجيك اللي اركايك. زيد سوناتراك باش تمشي عندها ان كوميتي اكزيكوتيف وعندها سكون ابل لو كونسي دادمينستراسيون وعندها لاسامبلي جينيرال. يعني toute décision, tout projet important, tout grand contrat, tout marché important doit être étudié par le conseil d'administration. Je compte faire le conseil d'administration. Fait le PDG de Sonatrach. Fait un représentant de la présidence. Fait un représentant du ministère de l'énergie. Ou fait un représentant du ministère des finances. وش دخل الوزارة في شركة اقتصادية. يعني اسمح لي سوناتراك تدخل دراهم يا جماعه اكثر من وزاره الطاقه. كيفاش وزاره الطاقه يتحكم في سوناتراك؟ سوناتراك اللي يدخل دراهم، وزاره الطاقه ما يدخل والو. اللي يدخل دراهم هو يحكم في الاخر. انت كي تجيب لي ريبريزونطون ولا دو ريبريزونطون في الكونسيل دادمينستراسيون عندهم دو ريبريزونطون وهما يفوتيو. واش معناتها؟ يعني سي با لور فوت ils peuvent bloquer des projets, ils peuvent bloquer des marchés, ils peuvent causer des problèmes parce qu'ils sont membres du conseil d'administration. Au moins c'est des bureaucrates, un représentant du ministère. Un bureaucrate, c'est pas un manager économique. ماهوش خالص pour créer des richesses ou là pour créer des emplois. راهو خالص pour gérer des affaires complètement administratives. كيفاش حبيتوها يا جماعه؟ كيفاش حبيتوها يا جماعه يمشي يقدر يفهم الامور الاقتصاديه ولا اكسيتيرا. C'est des bureaucrates. C'est des bureaucrates. Kif le représentant du ministère des Finances, c'est un bureaucrate. Un représentant de la présidence de la République, c'est un bureaucrate. Zid, je connais un membre du conseil d'administration de Sonadec. Le PDG de Sonalgaz. Où je décale Sonalgaz à Tricity, fait le pétrole. Où je décale Sonalgaz. PDG de Sonalgaz, déjà Sonalgaz, شركة en faillite. شركة ما دخلناش سنتيم. الدولة الجزائرية بدها تصرف عليها pour qu'elle reste en vie. لو كانت الدولة الجزائرية ما تمدلهاش دراهم سونالغاز اللي اون فايت كي اراجيلي كاع شركة تاع الدولة اللي يمشي تاع خرطي، شركة تاع خرطي ما كان والو. الدولة عايشين بالدعم تاع الدولة، ما فيهمش مرابح، ما كاينش ارباح. Il n'y a pas de bénéfice dans ces sociétés. نتفاهموا يا جماعة. Le PDG de Sonalgaz siège dans le conseil d'administration تاع سوناتراك ويعطي رايو ويفوتي ويسقسيوه. واش دخلوه؟ ما يعرفش البترول، الكتريسيان. شغل دوك انت تجيب لي بلومبي تقول له هضر لي على لارشيتكتور، ولا تجيب لي ان ارشيتكت تقول له دخل دون اون كلينيك دو ميديسين. سا نا ريان افوار. سا نا ريان افوار يا جماعه. La Banque d'Algérie, بالك c'est la Banque d'Algérie, voilà, c'est les finances. Mais des représentants de ministère, de l'énergie, des représentants de la présidence, PDG تاع Sonalgaz, il n'a aucun rôle, aucun rôle. وهنا تشوفوا بلي سوناتراك مسيره بمنطق سياسي، منطق حزبي. يعني سوناتراك هي مسيره كيما لا فنان، مسيره كيما لا راندي، ما كاين حتى فرق. كاين سياسيين يحكموا فيها، الوغ كو شركه اقتصاديه نورمالمون يحكموها دي ماناجر. Une société économique, une société c'est d'économie, c'est une entreprise. Elle doit être dirigée par des managers.
Donc نلحقوا على le fonctionnement mondial, comment les autres compagnies au monde fonctionnent. نكملكم باش تعرفوا. مو le conseil d'administration واش عندنا في سوناتراك؟ عندنا l'assemblée générale. شكون اللي يجيب l'assemblée générale تاع سوناتراك؟ L'assemblée générale, l'assemblée générale c'est le plus important instance que le conseil d'administration. Il y a des décisions importantes que l'assemblée générale a dit. Par exemple, la nomination d'un PDG de Sonatrach, il est par décret présidentiel, il est installé suite à une assemblée générale. Je connais l'assemblée générale, ministre de l'énergie, ministre des finances, gouverneur de la Banque d'Algérie, un haut représentant du président de la République. Le ministre de l'énergie واش دخلوا في البيزنس واش يعرف البيزنس سياسي يدير في السياسه واش دخلوا في l'assemblée générale واش يعرف دونك اليوم سورتو اليوم l'actuel ministre et c'est un ancien PDG تاع سوناتراك لا علاقه مع البترول كيفاش un ministre siège dans l'assemblée générale d'une société économique ça n'existe nulle part au monde ça n'existe qu'en Algérie ودوك تروحوا تشوفوا les autres pays comment fonctionnent روحوا بالعقل le ministère des finances حزب سياسي وزراء مناصب سياسية يدخلوا روحهم في مناصب اقتصادية في خدمة وين فيها دراهم يعني une entreprise doit gagner encore une fois des richesses elle doit créer des emplois et Sonatrach c'est la seule entreprise qui ramène des devises au pays ما عندناش شركة ودخل دخلنا دراهم déjà donc pour gérer la faillite pour gérer la crise actuelle du choc pétrolier il faut libérer Sonatrach de la bureaucratie du poids du lobby politique. On ne mélange pas entre le politique et le business. On ne mélange pas entre la bureaucratie et la création de richesse. Ça, c'est des principes. Nous, on joue في العام. يا جماعة par exemple هنا في فرنسا. فرنسا عندهم توتال معروفة. توتال في العام عبالكم سوناتراك دخل 30 مليار دولار. كانت دخل 30 مليار دولار. باسكو مع الكورونا فيروس إذا دخلت 20 ولا 15 مليار دولار رانا مليح. ما عليناش نقعدوا في العام اللي فات. Total, c'est 4 fois ou 5 fois plus puissant que Sonatrach. Total, l'année اللي فات دخلت أكثر من 209 مليار دولار. أكثر من 209 مليار دولار. توتال يعني شركة مهمة. بصح توتال كيفاش comment le fonctionnement تاعها. Le PDG de Total, ce n'est pas l'État français qui le nomme. الدولة الفرنسية ما تدخلش كاع روحها في la nomination du PDG de Total. Le PDG de Total, il est nommé par le conseil d'administration تاعو. Le conseil d'administration. شكون fait le conseil d'administration? Le conseil d'administration, c'est les représentants des actionnaires. C'est ça un conseil, c'est les représentants des actionnaires de Total. شكون هما؟ الدولة الفرنسية n'est pas actionnaire de Total. حنا الجزائر توتال ملك الدولة، توتال ماهيش ملك الدولة الفرنسية. Et pourtant توتال تحامي على les intérêts تاع الدولة الفرنسية. Total protège les intérêts de l'État français. Elle ramène chaque année à l'économie française 209 milliards d'euros. C'est-à-dire que c'est une entreprise stratégique. Mais parce que c'est une entreprise stratégique, l'État ne se mêle pas. L'État français n'est pas actionnaire de Total. C'est pas lui qui nomme le PDG de Total. Le PDG de Total, Ada Pouyanné, il est en poste depuis 2015. ما تبدلش. حنايا في 4 سنين بدلنا واحد 5 ولا سي PDG. Ce n'est pas sérieux. Comment tu peux changer chaque année في عام بدلنا 3 PDG. Total depuis 2015 le même PDG. Donc ils ont une stabilité. شكون هما membres du conseil d'administration. Ils ont quoi comme actionnaires? D'abord, les salariés de Total sont actionnaires, ils ont une partie du capital. عندهم des fonds d'investissement américains, عندهم des fonds d'investissement qui jouent les pays du Golfe. Il y a des étrangers qui sont actionnaires de Total. Et ça ne gêne pas l'État français. Ils n'ont pas ما قالوش ايادي الاجنبيه واستعمار اجنبي باسكو يطنوها راهم يحكموا في الدوله الجزائريه يطنوها كي يجي اجنبي ويجيب لك الدراهم راك انت رابح. Qui dit par exemple un fonds d'investissement américain qui m'appelle BlackRock ou la JP Morgan هادو يدخلوا عند توتال ويشروا اسهم في توتال يشروا des actions عند توتال راهم يدخلوا دراهم وتوتال تستعمل المال تاعهم pour créer des richesses et faire des bénéfices et ramener ces bénéfices à l'État français. كاع راهم رابحين. L'actionnaire américain يربح دراهم باسكو توتال يدخل دراهم والدولة الفرنسية راهي رابحة باسكو توتال يدخل في لي زامبو يدخل في الخزينة العمومية. Mais qui est membre du conseil d'administration de Total? هنا vous allez être choqués. Total ما كاش وزير طاقة ولا وزير ولا ممثل الرئاسة ولا ما كان حتى علاقة مع السياسيين. C'est des managers qui sont membres du conseil d'administration de Total. Des vrais managers. ماشي خروطو. Par exemple, comme le parcours d'un des managers qui est membre de Total, comme اسمه Patrick Artus. هذا Patrick Artus c'est l'un des membres du conseil d'administration. Total. Il a fait l'école nationale de statistique et d'administration.
خدم في l'OCDE, كان attaché كان l'un des responsables de l'OCDE. L'OCDE, c'est l'organisation qui regroupe un grand nombre de pays développés économiquement. Zid, il était patron de Natixis, il était patron de groupe. Il est également, il est membre du cercle des économistes. Il enseigne, c'est un professeur d'économie. يعني إنسان عنده باركور. هذا باتريك أرتوس ماشي ممثل تاع وزارة ولا ممثل الوزارة الطاقة ولا ممثل رئاسة الجمهورية. هذا إنسان خدم dans une banque, il a dirigé des banques, il a dirigé une école d'administration, il a dirigé, il enseigne l'économie. يعرف واش معناتها l'économie يا جماعة. يعرف وين جاي la création de richesse. Il sait comment faire du business. هذو هما les conseils d'administration, les membres qu'on a besoin de conseil d'administration. يجيب لي انا حبابك بي دي جي تاع سونال غاز، بي دي جي تاع سونال غاز الشركه تاعو ما دخلهاش دراهم. الشركه تاعو هي اصلا ما يعرفش كيفاش يدخلها الدراهم. كيفاش حبيتو يعاون سونال غاز باش يدخل دراهم؟ ما يقدرش يا جماعه. وبالغري سا الدوله الفرنسيه ما تدخلش روحها. قلت لكم توتال هما لو كونسي دادمينستراسيون يتلاقاو ويحطوا البي دي جي، والبي دي جي رونكونتر او كونسي دادمينستراسيون. ما يعيطلوش وزير من الحكومه ويدخل روحه، ولا يعيطلو من رئاسه الجمهوريه ومرسوم رئاسي. هذا كخرطي. هذا طريقه التسيير تاع الدول القديمه، تاع الانظمه اللي الانظمه الفاشله. هما c'est une organisation rationnelle. Celui qui fait gagner de l'argent, celui qui réussit à ramener des richesses, celui qui sait gérer, je le nomme. Et Total est complètement indépendant du pouvoir politique. L'État français intervient pour défendre les intérêts de Total à l'étranger. يحميها بصح ما يدخلش روحه في الفونكسيونمون تاعها. حنا سوناطراك الدوله الجزائريه والمسؤولين السياسيين يدخلوا روحهم في الاخر في التسيير تاع سوناطراك، وهما اللي يديروا البي دي جي، وهما اللي ينحيوه، وهما يدخلوا داخل الكونسيل دادمينستراسيون. وكي ما يعجبهمش الحال هما يكسروا لونتربريز ويدخلوا النزاعات السياسيه داخل لونتربريز. سكي موفي. علاش فرنسا باغ اكزومبل الحكومه الفرنسيه ما تدخلش روحها في توتال؟ باسكو كاين المنطق السياسي وحده والمنطق الاقتصادي وحده. السياسي ما يقدرش يخمم كيما واحد un manager qui gère l'argent. Et celui qui gère l'argent ne peut pas réfléchir comme un dirigeant politique. Chacun son domaine. Il faut séparer. Nous, on n'a jamais fait cette séparation. C'est le même chose. C'est le même. Et c'est partout. Toutes les grandes compagnies mondiales de pétrole fonctionnent comme Total. L'Italie, ils ont Eni. Eni, c'est 2 fois son attaque. Son chiffre d'affaires, c'est plus de 66 milliards de dollars. Eni, elle a commencé à être privatisée. C'est le 9e groupe mondial. Le gouvernement italien, il a privatisé partiellement. Il a commencé à privatiser Eni entre 1995 et 1998. يعني من 95 و 98 عطاوها لي بريفي، وما قالوش بالاستعمار وبراداج. حنا عندنا واحد لي بوليميك يعني قديمه. Et pourquoi il a privatisé? Pour renforcer son efficacité. L'État italien ne détient que 30% de Eni. Eni, c'est la grosse société, c'est sur la traque de l'Italie. Il ne détient que 30%. Mais elle est rentable. Ou كيف le PDG تاع Eni, il est nommé par le conseil d'administration de Eni. ما يجيش وزير طاقه ولا حكومه ولا رئيس الحكومه الايطالي اللي يدخل روحه. C'est la même chose. تروحوا كيف تروحوا Shell, تروحوا ExxonMobil. C'est comme ça que ça marche. C'est les normes mondiales, c'est comme ça que ça marche. حنا في الجزائر ندخلوا روحنا السياسات تدخل روحها في كلش. السياسيين اللي ما عندهمش عالم، ما عندهم حتى كفاءات. تلقى رجل سياسي ولا واحد في رئاسة الجمهورية اللي ما عنده حتى كفاءات، ما يعرفوا له في البترول، ما يعرفوا له في الغاز، ما يعرفوا له في لا جيستيون ايكونوميك، ما يعرفوا له في لا كرياسيون دو ريشيس. يدخل روحه ويروح ويمثل ويروح يفرض رايه على البي دي جي تاع سوناطراك ولا على ان فيس بريزيدون تاع سوناطراك ولا تاع او كادر سوناطراك dont le travail est normalement de gagner de l'argent au pays, de trouver des marchés ou de ramener de nouveaux contrats pour enrichir le trésor public et créer de la richesse. ما كاش كاع منها. زيد سوناطراك عندها 200,000 خدام. سي نورمال 200,000 خدام؟ ما كاش 200,000 خدام. ما كاش شركه بتروليه في العالم عندها 200,000 خدام. توتال عندها ميم با 80,000. إيني ميم با 40,000. إكسون موبيل أكبر كومباني في العالم عندها 81. إكسون موبيل سي بلو دو 200 مليار دو دولار دو شيف دافير. كيف ميم 81,000 خدام. Shell, c'est l'une des plus grosses compagnies au monde. Le chiffre d'affaires تاعها بلي فيليال تاعها c'est presque 400 à 450 milliards de dollars par an. كيف قريب 75,000 خدام. ما كاش شركه في العالم اللي عندها 200,000 خدام. حنا هذا 200,000 خدام واش راهم يديروا؟ حبيت نسقسي 200,000 خدام واش راهم يديروا؟ هادوم يخدموا دون دي فيليال اللي ما يدخلوش دراهم. خويا بيع لي فيليال تاعك،
انت طاسيلي ايرلاينز واش دير بها سوناتراك؟ سوناتراك ما تسحقش اون كومباني ايريان. واش نديرها في لابورس. اما نجيب اون كومباني انترناسيونال تشريها قطريه اماراتيه وتخدم بها وتدخلنا بها دراهم، اما نحطها في لابورس. ما عندناش اون بورس، وحنا لو سوجي تاع لابورس هذا ما نحكوا عليه. غزه المحتله وعندها اون بورس، فلسطين المحتله وعندها اون بورس، ما عندناش حنا اون بورس. سبحان الله ربي يخلق، ما عندناش اون بورس. المروك كازابلانكا اللي نضحكوا عليهم يترافيك دو كيف ودو لا دروغ. La capitalisation boursière de la bourse de Casablanca dépasse 100 milliards de dollars. À quoi ça sert une bourse؟ جماعه كي يدير لا بورس الناس يشروا اسهم. الاقتصاد دراهم يكونوا برا ما يدخلوش داخل البنوك، يدخلوا داخل البنوك ويدخلوا داخل الاقتصاد الوطني، وهذوك الدراهم vont participer à la création de richesse. On n'a pas de bourse, c'est tout simplement. Donc les solutions existent, mais il faut innover là-dessus. Il faut revoir le fonctionnement de l'État algérien. نروحوا حكينا على سوناتراك، نروحوا المينيستير دو لينرجي. والله يا جماعه هنا كي نلحق وزاره الطاقه وكان نشوفوا وزاره الطاقه كيفاش هي مسيره اون ديغي بلديه تاع بالغبالو. مع كاع احتراماتي يا جماعه اللي كاع البلديات كاع الناس مساكين في بالغبالو بلديه. في وزاره الطاقه باغ اكزومبل كاين واحد الكورونا، راكم باش تفهموا كيفاش دعوه مسيره. حكينا لكم حنا قلنا واحد لا سكرتير جينيرال تاع المينيستير دو لينرجي فاطمه الزهراء شرفي، خرجنا عليها دي دوسيي قال لك لا كذاب وراك حقرت المراه تاعها، راك تحقر في العائله تاعها وحقرتها وسبيتها. ومن بعد كان ولادها بعثوا لنا دي ميساج وسبونا، راهم نحاوها السمانه اللي فاتت وجابوها نوفو سكرتير جينيرال. وعندها قضيه في العداله الجزائريه في تريبيونال تاع سيدي محمد لو 17 مارس بروشان. يعني واش قلنا حنا في الجيري باغ فينالمون لي زوتوريتي بوبليك لي زوتوريتي الجيريان لون كونفيرمي. دونك باش تشوفوا مليح كي نحاو على سكرتير جينيرال لقى واحد الكولونيل تما اسمه كولونيل مراد. كولونيل هذا مراد لا علاقه له بالبترول، الى ان ديبلوم سوسيولوجي، داروه شيف دو سيكوريتي تاع المينيستير دو لينرجي. هذا كولونيل مراد هو اللي يتحكم في الناس في الداخل، هو اللي يتحكم في اطارات في لي كاد تاع المينيستير دو لينرجي. باغ اكزومبل واش يدير؟ يجي باغ اكزومبل ان اوبيراتور بريفي، يعني واحد عنده شركه راهو يخلص في لي زامبو، يخلص في الضرائب، راهو يدخل دراهم للخزينه العامه، راهو يدخل دراهم للجزائر. يجي باغ اكزومبل وزاره الطاقه، باسكو حنا في الجزائر عندنا وين تروح لازم لك اوتوريزاسيون. وين تروح؟ باغ اكزومبل نروح ديبارتمون تاع لي برودوي سونسيبل. على بالكم بلي حنا en Algérie pour faire de l'industrie il faut importer de la matière première. Et toute la matière première on la fabrique pas. Il y a des matières premières qui sont transformées que nous devons ramener d'étrangers. Ça c'est pas grave. Même les grands pays industrialisés importent de la matière première. Ce n'est pas grave. L'industrie, on a essayé de développer l'industrie pétrochimique où il y a des industries où ils ont des gaz, des produits chimiques sensibles. هادو يجوزوا على ان ديبارتمون يعطوا له ديبارتمون دي برودوي شيميك سونسيبل ولا دي ديبارتمون دي برودوي سونسيبل يجي في مينيستير دينرجي. كي هذا حاكمه واحد اسمه الياس بوعجات، هذا اللي حاكمه لا علاقه له بال اسمه الياس بونجات. الياس بونجات هذا لا علاقه له مع لي برودوي سونسيبل، ما عندوش كفاءه، ما يعرفش معناتها لاندستري بتروشيميك le gaz qui est dangereux, ce qui n'est pas dangereux, ce qui est industriel, ce qui n'est pas industriel, ما يعرفهاش. Et pourtant هو حاكمها ودارو par l'intérimaire. يعني un département sensible, il est confié à quelqu'un qui n'a aucune compétence، ما يعرف والو. هذا الياس بونجات هذا ودارتو فاطمه الزهراء شرفي قبل ما تروح، وزاد خليوه اولو دو لو شونجي خلاوه par l'intérimaire. يعني مصيبه في مصيبه. يجي هذا الكولونيل مراد كي يجي باغ اكزومبل ان انتربرونور ولا انتربريز ولا واحد يسحق اون اوتوريزاسيون ولا يسحق لي بابي، لو كان ما يتعيطش، لو كان ما عندوش علاقه مليحه مع الكولونيل هذا مراد ولا ما يتشيبيلوش ولا ما يعطيلوش كادو ولا ما يكبرش به، ما يستقبلوش في وزاره الطاقه. هذا الكولونيل مراد ما حتى واحد كي يجي واحد من الخواص ولا من لي زاندستريال ولا من لي انفستيسور اترونجي غير يطلع مينيستير دينرجي يحبط لهم يقول لهم ما كاينش، سمحوا لنا اليوم يا اوكان ريسبونسابل كي بو فو ريسيفوار. كيفاش يا اوكان ريسبونسابل كي بو فو ريسيفوار؟ جيت انا باش نحط الدوسي تاعي، جي بوزوان يا جماعه، j'ai besoin d'autorisation, j'ai besoin pour investir, pour ramener la marchandise, pour créer, pour mon usine commence à fonctionner, pour que mes employés soient payés. C'est une économie اللي دخل دراهم بلادكم. لا خويا ما توليش ما تعرفوش بك، سمح لنا وليو نهار واحد اخر. كيما تولي نهار واحد اخر؟ كورونا المراد هذا يديسيدي كيما يحب، يعني يديسيدي كيما يحب، هو اللي يقرر، هو اللي يقول شكون اللي يدخل شكون اللي ما يدخلش. قال يا خويا اسمح لي عطيني جوز لي الانسبكتور جينيرال مينيستير دينرجي، حبيت نهضر معاه، جوز لي كاش مسؤول في وزاره الطاقه نهضر معاه، عندنا مشكل في الوزين تاعنا. لا خويا حتى واحد ما يقدر يستقبلك، انا هو المسؤول هنايا، كورونا المراد هذا هو المسؤول هنايا. زعما هذه وزاره،
هذه وزاره، شوفوا وزاره الطاقه يعني لو ديبارتمون لو بلو استراتيجيك دو بيي. حنا ما عندناش حاجه واحده اخرى، عندنا كل الانرجي، عندنا كل البترول ولو غاز، سي تو سكون ا بور غاني دو لارجون، اون با اوتر شوز. وهذا الكل المراد ديال كراعو اللي جاي اندستريال بقاري دبلومي بدراهم وراه يستثمر في بلادنا، راه يستثمر عنده اوزين ولا او يخدم في الخدامين، يجي هو يتمولك عليه ويبهدلو ويقول له ما استعرفش بيك وروح واحد ما يستقبلك. كيفاش حبيتوا الدوله تزقم يا جماعه؟ كيفاش حبيتوا نبنوا بلاد؟ كيفاش حبينا نطوروا روحتينا؟ كيفاش حبيتوا ما نولوش كيما دوما لو فنزويلا دو لافريك؟ كيفاش حبيتوا نخرجوا من الازمه الحاليه تاع اليوم؟ Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible de survivre avec un tel système, avec une telle manière de gérer les choses, avec une telle organisation politique et bureaucratique. Ce système-là est en train de faire couler l'Algérie. Nous nous dirigeons petit à petit vers la faillite généralisée et vers le bradage de notre souveraineté nationale et vers des situations gravissimes. وانا نقولها لكم ونقولها لكم ونتكلمكم بقلبي، لانها تبقى هذه بلادنا مع اي موضوعيه، مالغي الموضوعيه ونكونوا يعني احترافيه، ولكن كي يكون امر يشوف بالبلاد يا جماعه احنا ما نقدروش نكونوا موضوعيين. الى المؤسسه العسكريه اللي هي غير من لانستيتيسيون ميليتير سي لو ديتونتور دو بوفوار. هضروا مع تبون هذا كو تبون بوج qu'il bouge ses fesses, qu'il commence à travailler, qu'il remodèle le pays, qu'il refasse des réformes en urgence. Il en va de l'avenir de ce pays. إذا غدوة إن شاء الله تحبوا تبكوا ونقولوا كيما أصحاب الفنزويلا والقوات الأجنبية يدخلوا روحنا في الشأن الداخلي، هذاك النهار يولي مأزق كبير وربي برك يسلكنا. يعطيكم الصحة خوتي خواتاتي. جيسبر كو فدناكم بالمعلومات تاع اليوم. جيسبر كو nous avons été utiles. Toutes vos remarques et vos suggestions sont les bienvenues. يعطيكم الصحة، بقاو على خير، ليلة سعيدة.